Kakano ngani ini naton ginkuan nga? Tanom? Tanom? Magti-3 years na an kuan na dinhi. Amo ini ginpadara mo ako, nakamotor la kami ni Paolo. Tapos makanhi ngay-an hiya. Nag-aayad adto yan, ay pakita an balay naton didto. Didto? Kay di ba, nakadto kamo adto nagbubuhos. Oo. Nangaon kamo. Ito. Tara. Ano pa sa, ano to, tulo didi? Guys, ito na po, napruningan na po nila. Tingnan niyo po, at magkakaroon na po ito ng bunga sa lalong madaling panahon. Char. Harvesting. Saging. Salamat, Lord. An grasya nga am nakarawat. Hilaw pa man an, ano. Pero may puso niya. Oh! Gintutubong na la po nira mama an mga saging dinhi, kay diri ra nakakaagos pagkinaon. Botelya. Kami po na duha an mga kuan, agaron. Sige lang kita. Waray gud. May sundang adto dinhi. Ito hiya nga ada dida baga may-ada na. Pwede nira mag-develop ini dinhi kuan. Tuman, baga man ito na bunga na, aw, may bunga. Oo, adi. Itong bunga na talaga. Bunga na talaga ito. Oo. Ano? Tibak. Tibak. Damo an mga itom-itom an bunga. Subari diri lagi ito matutuhay kun diri well ventilated. Oo. Hangin diri na tuhay. Ano an kailangan po, sir, an usa nga tanom para mamunga hiya? May requirements gihapon ito nira. Kinahanglan hin Membro kan AKAP. Proper circulation hit hangin para dry permanente kita, oh. Moist. So, kun moist, an bakterya aada. So, madudunot it mga bunga. Amo kinahanglan hiya hawanan. An malapti nga na magbabara niya. Oo, iya area. Ubos. Oo. Tapos it mga sanga-sanga, tatanggal kay di man dinhi na bunga gud, adi man didi. Iibanan kay Para ma-ventilate, awe, oo. Ngan inconvenient gihap nimo nga maglilibot-libot ka it punuan, oras it harvest, pag-abono. Anay, maiwas ako didi kay bangin matawtaw. Kay unsafe ito. Dida. Ano ito? Tanom ka dinhi nga maugan. Oh. Sir, what can I do for you? Bibili lang sana ako ng damo. Waray dinhi buyo, sir. Wala na ba? Wala ditong buyo. Nandun yung mga kapinyahan. At bunga. Dito talaga kami nakatira noon. Nakatira kayo ni Mama at Papa? Oo. Ano, ikaw pala? Nga, nadadala ko pa dito. Kaya pa an, mintras ginaayad pa an kuan, ano? Oo, dito kami Nung ako po ang adopted na. Oo, si Gia makiwa-kiwa. Lumusay man ngay-an didto, bagan paubos siya. Amo ngani. Butang tala na hagdanan. Kun pares daw la ini didto, ha. Liwat, Jing. Awan ito ya. Awan. Samarnon kuno ito na iya kani Mama, Samarnon. Mga pakol. Maupay na la ito kay damo tubongan naton. Baboy, di ba, mga healthy? Pinya ni Papa, oh. Nandito, may mga bunga na. Dapat upayon ta ini para kan Papa ginulan dinhi pag pinakuan. By 2025, oh, 2025 na nga niya na. Before. Oo. Diri. Mayo, pagkanhi ta it Mayo, may-ada na ini bunga. Garantisado ito. Before. Kuan na ini. Mananapas. Ka-harvest ngani kita niyan han saging nga masiot pa. Didto ngani ha amon. Naka-harvest na kami iya hin kuan, langka iya. Didto? Ungrafted? Diri pa. An grafted aroy. O tanom. An kuan, an kuan niyan, an normal nga tinanom. Oo. An tinanom liso. Oo. Namunga na, tas waray pa gud iya, diri ba makuan, maano tawag ito? Matagok. Kaya man ito yung variety nga di makatagok. Kay damo man la liwat dinhi hin lamok. Okay. Ayos na yan, nakakalibot ka na. Moist man gud, ano, diri mamara. Oo. Amo ito. Ano pong masasabi mo, sir? Ako po, kami po ngayon ay nagdadalamhati ng dahil sa pagkawala ng aming nangyari sa aming pamilya. Ito po ang pinakamahabang 9 days sa buhay namin. Pero kahit ganun pa man, ito, hindi kami nagpo-focus sa negativity. Gumagalaw-galaw kami sa palibot para ano naman, para hindi ma-stress. Oo, at saka yung mga magagandang nangyayari, ma-appreciate din namin. Opo, kasi ito, part po 'to ng life ni Papa. Ayan. Mag-ano dito. Mag-alaga sa alagaan itong area na 'to. At ito po yung dati niyang manukan. Ito po yung dati naming payag-payag. Ito po yung CR nila. Malakas pong tubig dito. Halika, tingnan nyo. Dami lang lamok. Natural yan kasi wala pang ano. Okay, check natin yung tubig. Tubig. Yan, 24/7 po yan, mga kaibigan. Resources po yan na, ano, yaman po yan. Aabot ang panahon. Malakas yung pressure kasi tingnan mo, galing pang ibabaw. Ita-tap namin 'tong kayamanan na 'to someday. Gagawin natin yang asset. Okay, bye. Sa ngayon. Ano? Busy pa. Sige, bye-bye. Bye-bye. Ang mga gudti. Sige daw. Pagkuhan kita daw. Hinsilot. Okay, ano? Ngadto kita mo. Didto na la. Ayaw nga di. Didto. Jing, may dati daw mo bunga lubi, Jing. Oh, may pinya pa, oh. Ano ini hiya? Ba, kuan, bantam, ano iton? Dwarf? Diri. Aw, adi. Kay guti, eh. Bantam. Magkuan silot. Kaon ta. Ito lagi nga tulo. Kita ito nga, adi, didi. Ha? Aw, kita, tuktuki ko na ini. Dako na nimo lawaan niya. Hain. Ano, lawaan? Oo, hagakhak. Aw, hagakhak. Kuan. Bangin ro. Bangin naman ito rong sindan kuan, an tagging. Papa ito nagpatanom. Oo, lawaan man ito. Oo, bagtikan balitaw ito. Hin-o to nagpatanom? Abi. Ni Papa? Oo, oo, oo. May nasalim. Imo ito, tinanom? Oo, an seedling ba? Kaupod ngadton iyo. May-ada didto amon tulo, nabuhi. Ito man, waray ngay-an masayang an bagtikan nga gin-collect ko ha kuan. Aray. Labi na pag nagkuito ya, madamo pa iton mapapali. Di mo to gin-collect. Tikang iton ha Lake Mahagnao, Burauen, Leyte. Bali, kuan pala ito, liso dati ito. Wildlings, kay pagkahulog iton, mga weeks la, turok dayon. So, gin-collect ko hiya, seedling na ba hiya, wildlings na hiya. Tapos, amo adto nga, an iba, gin-transport nganhi, an iba, gindara ha Carigara. Didto ko to ha Ormoc Grace. Di ba, Pao? Oo, yeah. Kay ha EDC pa kadto. May-ada na duha. Bisan la usa. Tapos manmunga. Na ano ito, nadako ton duro? Oo. Purot do na dadi yan, Jimmy Okay. Oo. Kay na, waray man ngani ito, masusuppress ito ni kuan, manunod. Waray man ngani iton upay it Jimilina, nakakahilo lugod ano hadto na. Oo, kay may-ada man hiya. It iya dahon. Ano, Jing? May, aw, it may ano ka? Characteristic hiya. What's wrong with you? Aroy yan. Adto pa, oh, may bunga. Ano, di ka nakasaka, no? Ngadto, pagkuha. Nasaka. Oh, nasakaan. Oh, kay makaon ko ng Makatol naman inin. Ha? Nagbahin damon tungaw hinin. Mahogany didi, usa la. Ira papa, nag-collect man niya hadton mga mahogany. Pero masiot man duro mahogany. Patay hin dahon. Ah, diri ton dahon mahogany, ubos, oh. Gintanom ngay-an niyan mga lawaan didto din. Eh, iya lagi ito kuan nga kahoy. Hi Papa, kumbaga, Yana pala yana, nananom hiya kay para hit next generation kuno maka-harvest. Bagan lugod hiya it forester, hiya it may CBFMA nga initiative, hiya it may plantation. Amo ngani, ikaw dapat iton magpapadayon han iya kuan. Kay ikaw man an Kukumplituhon ko anay it akon SSS kay Oo. Pag senior citizen na ako, waray na mahatag ha akon bulang, at least may-ada ko SSS. Jace! Ano, Jing? Amo gud. Kuan na la, self-employed. Lagi. It ini ngadto, di, kun i-utilize gud, duha, bis pa kami duha ni Jingjing. Magkuan, raise dinhi? Oh, idto, iya iton didto. Umahon, ngadto it usa liwat. Kay haluag ini, sus. Kun una kay ito ngadto, butangan nimo hin manok, tapos mag-garden ka. Didi an maupay magbutang manok, pero kuan ka hin mga Di, an didto gad an maupay, an may langka. Ikaw na mag-video kay di ba? Didto may babaw? An didto may bungsaran. An didto una, an damo nganin dintanom ni Papa nga luy-a. Ngadto pa. Oo. Tas ito pa dida. Ipatag. Pwede pa man i-contour farming ini didi. Kun ano ito karuyag. Edi, adi. Aw, ito? Gurang ay, adi, kaya ko na lang silawan. Guys, nakaakyat po si Jingjing ng nyug. Ang dali lang palang umakyat. Parang si Goy mo, aw, Jigil. Nagsisigarilyo pa, guys. Nakauo. Oh, zero hands, guys. Hindi humahawak. Ano yun, sakit, kuya? Kadi ako, Jing. Ginkaon ton hin. Waray ito kahapalid an hangin. Nabari, kinutkutan hin, ano ito, bagang. Diri pa rito na aton, may mga bagang. Jing, amo gyud ito. Bagang ito, amo nga nabari. Umambak lang si Jingjing, guys. Papuntang nyug. Ano, okay na. Punto, Jing. O, kuha. Positive, positive. Inom kita. Tag-usa kita nga upat. Kadi. Tagbasa na lahat, kuan. Bunga. Kinarogan. Guys, ito po yung tinanim na lubi. Ngayon, Papa, na ini kinuan. Alang. Kapag may tinanim, may hihigupin. May tubig ada ha ubos, ano? May-ada. May-ada kay uran-uran pa man. Pwede lagi ini naton dida butangan hin kuan. Kay clay man liwat ini, kun butangan ta gihap hin sagupon tan tubig, diri man ini madali ma-drain. Compact la. Ga-agriculture na la kita. Oo. Pag-itik lugod niya. Lagi. May apat na bibi akong nakita. Human ka na. Ipain-, opa, oh. Sige. Oh. Adi pa, mahulat na lang ako ya. Oh, ubusa ini. Tapos sa kalubi kita ini. Oo. Para healthy living. Ta, pero pwede Jingjing. Maaram ka, nakadto ngani, di ba? Naisip ko, hi Papa namatay han kidney. Tas aton kahuman la niya kamatay. Feeling ko na akon kidney bagan mabug-at. Iron bang nabalhin na. Kakulop ngani, nasiring ako. Lord, bang nabalhin. Na bang nabalhin an kan Papa kuan, sakit an kidney ha akon. Kuan, ito ni, ito. Tanan man niya. Kakulop ngani, bi, sumiring ako. Actually, damo, damo yana napansin mo, Jing. Didto nakadto kita. Parehas na an feeling ngay-an. Ano? Di ba, nakadto kita ha kuan, hospital. Human ka na, kuan. Ano, damo pan trabaho. An akon agin kuan. Nakadto kami ha hospital. Ya, damo, damo an didto yan. Nagkamatay. Nagkamatay hadto nga adlaw. Pero an pinaka-worst kay hi Papa an pinakabata. Oo. Hi Papa an pinakabata didto. Diri, may-ada pa da. Ano sa, ano, litawan, ano, Jing? Ano, disgrasya an motor? Aw, di man ato kidney, ha, kidney failure ba? Aw, di. Patay an ulitaw. Oo. Nadisgrasya ton motor? Oo. Ano dan may kilid an nurse? Oo, nagyanta. May-ada ngani didto bata na ano, to, Jing, baga hin daw niya nawong nga kuan. Tas ginpitinamp na gyap iyo. Basta kay adto na time makaluluoy ni duro nga di na nakakita hin. Ikaw, Jing, oh. Imini. Sige, ikaw. Guys, bye. Paano po uminom ng buko? Ang mga Pag ang engineer, pag engineer ang uminom, ganyan po. Hinay tayo. Upaya ito na yung bado, oh. Ano? Oh, ganyan po uminom ng kuan. Walang sayang, guys. Mamaya yung unod naman, aw, unod. Tama na.